croeso nôl. Croeso i vlog mis Chwefror o camera, crwydro a mwydro. Mi allan yn Bannau Brycheiniog ar ben y comin. Ac mae'r vlog arall yn cael ei creu, ond mis yma y them ydy Parc Cenedlaethol y Llynoedd a Dilyn gola yn Parc y Llynoedd. O'n i yna dros y penwythnos yn gwneud gweithdy. Gar yn mynd heibio. Am iliad. Y Llynoedd dros y penwythnos am gweithdy efo Mali Davies, Mali Davies Photography. Heb chi edrych ar ei vlog o, mae o'n ffotograffydd arbennig mae'n rhaid i mi ddeud. A gath ni dipyn bach o chwil yn gwneud gweithdy am ryw hanner diwrnod and am gweddill y sesiwn. O'n i'n yn y mynyddoedd, yn y Llynoedd ac yn dilyn y golau. So, oes na'n llawer o siarad, byddwch chi'n falch i chwlad, ond mae'n digon o lyniau gobeithio. A dipyn bach o music, ac mi roi nhw gyd at ei gilydd ar gyfer vlog Mae'r Chwefror. Photographydd dwi'n mwynhau yn arw ac ewch chi edrych ar ei gwaith o, mae'n rhoi link i fewn o dan y vlog yma. Mae'n gwneud ffotograffi, mae'n gwneud gweithdai, mae'n gwneud cyhoeddi llyfr, a mae o'n gwneud podcast a pob fath o creadigrwydd a dwi'n mwynhau ei gwaith o. Mis yma, camera crwydro a mwydro, gobeithio bod chi'n mwynhau y lluniau. Ges i hefyd o chwil yn y Llynoedd. Dyma ni ffrwyth gwaith crwydro efo camera yn Parc y Llynoedd.